Nyob zoo sawv daws na, tus qaib nej tab tom pom no yog ib tug lau qaib kws zoo nkauj tshaj plaws thiab qua lub suab los zoo kawg na, zoo nraug kawg na. Saib pob ntseg dawb paug xwb, tus qaib no ib txwm keeb nws xeeb los pob ntseg yeej dawb no. Nej cov tsis tau pom ib tug qaib zoo no yom, ces tus no nej tab tom pom nej yuav ces kuv muag, yog kuv li na, 2000 dollar na. Leej twg khaws tau nqe ces kuv khaws kiag leej twg xwb. Ces nej cov nyiam yuav qaib dib ces nej hu rau kuv na, kuv tso xu nais hauv qab nej hu na. Zoo nkauj tshaj os, tus no lawv tuaj khaws nqe siab kawg tab kuv tsis muag li. Cov kws nyiam nyiam nqa qaib ces nqa ib tug pob ntseg dawb paug li no mas thiaj li qaib tsim txiaj os. Tsom tag nrho nej saib tus lau qaib no zoo nraug thav kawg. Pob twg tuaj, nej thiaj pom, nej paub tias qaib zoo nkauj zoo nraug zoo ib yam li no. Neb tsis muab ntes khi.